Eishomero rya St John's Nyabwina omu disiturikiti ya Sheema kandi riri eishomero rya gavumenti ryayegaita aha mashomero agakozire gye ahi baine abaana babiri abaine obubonero 19 kandi boona n'abasayansa hamwe n'abandi baingi abaine obubonero 18 ahi omu kushemererwa baasiima mukuru w'eishomero nikwo kumukiriza omu mwanya. Nyine okushemererwa kuhango munonga ahabwa results nungi ezi turikukora buri mwaka tutakuheza. Itwe challenge yaitu nk'abashomesa n'okugira ngu buri mwaka tugume tugaiteho tugaiteho. Abaana basingiire kimwe omu sayansi, abaana abebembeire baine n'abaana babiri abaine obubonero 19. I would like to thank the administration which has provided us with all the things we need to perform well. I also thank the Form 6s who have put in much effort to, to, to get this excellent performance. We are all very happy and excited. Abashomesa baagamba ekireeteire abeegi ba Nyabwina baakuuma omutindo barikugumizamu n'okukora gye buri rurengo ahi baasiima n'abazaire okukwatanisa nabo. Ahabw'okuba nibakwatanisa naitwe munonga omu kushashurira fiizi abaana na twabeetera abaana baabo eky'emicwe mbwenu nibatusapotinga munonga munonga. Pafoomensi yaitu ya siniya ya mukaaga ya Nyabwina etwireho emyaka mingi nitusingira kimwe ebigyezo ahakuba abashomesa abatutuura nabo bari aha kandi behiireho kugumizamu nibasingisa abaana. Nitubanza tubatamu emicwe mirungi batuhurikiriza kandi omwana nitumuheereza obwire itwe nk'abashomesa. Mbwenu ninyenkareginga abazaire mutureetere abaana ahabw'okuba twine n'aba special needs nabo nambwenu abaana abakozire gye abamwe n'aba special needs nitubareeberera munonga tubashomesa. Abeegi abasingireyo kukora gye barimu Bright Joseph obaire aine PCM kandi oihireyo obubonero 19 hamwe na Atwine Elvin obaire aine BCM kandi nawe aihireyo obubonero 19 beitu bayoreka okushemererwa omu kuzaguza. Nyine okushemererwa kuhango munonga ahabw'okuba nkozire points 19 omu combination PCM. Ninsiima munonga eishomero okutusapotinga na munonga aba teachers baitu. Nimbaasize kukora obubonero 18 kuruga omu combination eya HLD. Nyowe ninkunda kusiima abazaire baitu ahabw'okushashurira fiizi tukaija omu ishomero rirungi nka St John's Nyabwina. Eishomero ryayoreka okushemererwa barikushara amazina g'obusinguzi ahi baasiima na gavumenti okubakwatiraho omu kubaha abashomesa barungi. Ende Sheikh Abdulatif ahabwa TV West omuri Sheema.